Assalamu alaikum. Beste broeders, nanga sisters, we barion Odi namens het programma Fuleri Sabi a Islam. Brada nanga sisa, sa desi de radio arki a programma desi, sami wan takti de, abaduen fu a programma Fuleri Sabi a Islam, a negoso furu taki fumeki trasma, liep en kulturu of liep en godsdienst, de so sandati. Maar if we allemaal de nasrana of pef grontapu, da fuler sabu srefi, da dis na of de okasi, pe okataki, fawi moslim, fa u kis bepaalde boskopu, via wi profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Allah anu trasani morole grangado. Maar in Arabisch, de fabitaki, de tu samenstelling voor de tu woord il nanga illa, vooral Allah, de enige ware God. Dus te utak over Allah subhanahu wa ta'ala, dat we over agrangado, sang meki he grontapu. Agrangado, sa seni Allah de profeti, ses begin Adam, committee, lek fau sabi bekende wade, lek sab Abraham, Moses, Noah, Jezus, vrede zij met hem. Nanga alaste profeti sakon, dat na profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En bede alaste voor de profeet sakon nanga a openbaring of abuku sawekari Koran. En isabi a kennis wa Islam, na wa bradi kennis. Pi alasan taki. Next no kibi alasan de in abuku. Dus da in abuku disi, da Allah subhanahu wa ta'ala esorwi taki, ameki de jen, de winti, nanga libisma, fu soso fu aanbegi en gado. Dus ook de likvawe libi, so ook de san disi libi. Wansani wel, sang bufuru, smano sabi, de no sap, tak de san dis ook toe ap wan eindelijk van libisma e doronwa de da idede. Milobi brada nanga milobi sisa. Sami wan tak tide mi wan takip chiso over a profeet Mohammed, vrede zij met hem. Pumfurusma no sabi a profeet disi. Me aks misreta fa biga a profeet Mohammed, vrede zij met hem, na a profeet a laatste profesa gado senkom en a profesa sengi ala nasi a profet disi no ko gisa swan groepsman mo ako gi a he grondtapu pe ala de profet na efesi ala mala be ko gi wan bepaalde groep lek fau sabi profet Isa bekendelijk Jezus taki mi kon sosogi de lasis kapu fu a osofu Israël. Maar if u jere sa a profeet disboskopu, a profeet Mohammed, vrede zij met hem, en taki, miko gi alasman, ataki iwan de hadis taki, de tra profeet sa kona vesi, beko speciaal giwa groesmano, maar miko gi a her nasi. Da fa we no ka sabi over a profeet disi. Lobi brada en sisa, mi wan lesi, wan tekst uit a Bijbel. En a tekst disi, na wa bewijs a waarheid voor a islam. Gidesma sa ebribi in a Bijbel. A tekst disi scrivi in Deuteronomium 18, Gomiti, vers 19. Arkisa Allah subhanahu wa ta'ala takija. Dik fau sabi gado takja. Ataki, wan profeti, mo op wan profeti mindri de brada voor de Israëlieten. If je arki atori, mo op wan profeti mindri de brada voor de Israëlieten. Dat gado taki. De ataki, ik zal mijn woorden in zijn mond leggen en hij zal stellig tot hen spreken alles wat ik hem gebied zal. En het moet geschieden
dat de man die niet zal luisteren naar mijn woorden, die hij in mijn naam zal spreken, dan wat daarna, hij taki over wat profeet, sade gelijk Mozes, ataki, a tweede wana, uit mindri voor de brada voor de Israëlieten, a derde wana, garotak au pot en woord toe na a profeet dismofo, de autaki rechtstreeks gomit afvolg. If u onderzoekt de drisandisi, een profeet gelijk Mozes. Fa wie kan vergelijken, zo'n profeet de, zou wie kan vergelijken met profeet Mozes. Alas masabi, tak Mozes, gado be karen go tap abergi Sinai. Dadape, gado be openbaar, atori fu saskripi in Deuteronomium 18, vers 18, gomi 19 dape. Die adoro dape, da gado tegen Moses tak Moses idoro een heilig presi pour asu na yo futu. Lekwa enksebre if you go kotak iko na moskee pe wide of ala moskee gruntapu ti doro dape yusrefo shitak no idomago in a moskee na nga you sleeper of yusu. Ami suma na you i abi pure omdat idoro een heilig presi. So Moses be abi pure su. Da gado tegen Moses dape over sambil takda personet. Oké, nou, we vergelijk soort profeten gelijk Mozes. Usabi, Mozes bekweki, lekwa weeskend in a oso farao. Soort profeet, we vergelijk ng a situatie dati. Mozes bedewan, ikatak wa afkati, want a bedewan wet kiefer de profeet. Soort profeet kon nga wet. Moses over een gezin Libi, vrouw nang apching. En wap de san voor Moses zou sabi na emigre go na moeten nang een groepsma abraro de segwe. Soort groep, soort profeet, ik ga vergelijk na zo'n situatie. In abigi, efuluku, u kan make vergelijking na one to profeet. Bijvoorbeeld, if u vergelijkt Isa, bekend, liefhoudt sabi Jezus, vrede zijn met hem. U sabi, a geboorte van Jezus, de wan het trafasi, en geboren zonder pa. Moses, geboren aan pa, zo een madis, u no ma vergelijkt een madisi. If u look over a wet, a systeem voor wet. Jezus, no be de wan wetgever van de profeet. Jezus, betak over de wet van Moses. En koroko tap de wet van Moses en ataki anoko kinkinex. Juist ako vervuld. If we look, Jezus, einde van Jezus, gado pour Jezus, a grond op dis chagwe. Waarvan Moses, Beria en Jezus ook toen op de afvrouw. Maar profeet Moses, wel, bij Abi. Dus dit toemaal is allemaal vergelijk. If we look, a profeet Mohammed, alla descendisi eko overeen nanga fra a emigre des fa insrebe abif moto na Mekka go na Medina omdat de bewan kiren dape so ook toe Moses be abif lukte ook toe en de ma farao be de na embaka dus is dat de tu profeet no atra profeet no de so persis le de tu profeet disi milobi brada nanga milobi sisa. Da atwi dawa taki mindri voor de brada voor de Israëlieten. En suma na de brada voor de Ismaëlieten. De kota Ismaël nanga Isaac na tu brada na boy fu Abraham. En usabi de Israëlieten nanga de Ismaëlieten na brada. Ataki a op een profeet. Minde de brada voor de Israëlieten. Anotaki, op een profeet minder de Israëlieten. Minder brada voor de Israëlieten. Dis esor witaki, a profeet sa gado etaki, ano a profeet in Israël. Maar in a einde, dat we meken duidelijk, wansansa kan je nooit inobeyeren.
in het einde dat we takken duidelijk. Allah subhanahu wa ta'ala taki au pot en woord na a profeet dismofo. Milobi brada milobi sisa. If you sub atori fa a profeet Muhammad kisi a openbaring. Profeet Muhammad tap en 40 sayari en le fade bekend tak ama no beskrivi. Ama no belesi. Mika gi wan tekst de ook toe. Ini Bijbelboek dis de in Jesaja 29 vers 12 itak atori ook tak do gi abuku abra na wasma sano subscribi en asma diso taki mino subscribi te de tegen flesi au tak mino subscribi dat na atori voor a profeet Mohammed vrede zij met hem die akisa openbaring via a enge Gabriel da enge Gabriel tegen en flesi dat tak mino malesi a tegen in Arabisch tak ikro tak mino malesi ikro bismi robika lasi kolak. So akisa openbaring. En akisi alasani aleri uit het hoofd via a enge Gabriel. En abisaba Koran helemaal uit het hoofd. En nog schrift no op Santa Buku. Asaben uit het hoofd. Lobi brana sisa telik adevtide Muslim lai. We kan de hafiz sasabi Koran uit het hoofd. Chine zowel bigisma. Dis nawa. Kado pot suma gafa gide libisma disi alhamdulillah. Isi? So a profeet disi kisi a boskopu uit het hoofd. En na de matifu a profeet. Des masabe volk a islam. De metgezelf a profeet. Des ma disi poti alasani tap papira. En a papira sa de ma versame dis trong sawekari a deftide a Koran. Dus a Koran, a profeet no schrijft Koran, a profeet kisi a openbaring en a leren alasani uit het hoofd. En lefa a tekst taki in a Bijbel lapi a profeet dis otak rechtstreeks nanga en volg. En zo is hij a profeet Mohammed, vrede zij met hem, zo ataki rechtstreeks gomiti en volg. Milobi brada, milobi sisa. A tekst is zorgwi. If you a bribi werkelijk in a Bijbel dat je moest maar bribi in a laatste profeet Mohammed, vrede zij met hem. Want ataki, sumano arki a profeet disi. Dat de in a tekst tak asma sano arki a profeet disi gado okari ko verantwoordu. Lobi brada ina Islam nanga niet Muslims. So abos ko pude. Makande isablibisma so lazy de no apten fu go onderzoek sani of de no apten fu lesi. Da je kisi a situatie tak des mai go arki fu trauma dat de tak baka. Maar if you go lesi, dat je de san dis persoonlijk. Milobi sisa na milobi brada. Dus if je bribi in a Bijbel, dat je abi bribi ook tot a profeet disi. En sami wan taki o de in ateng fu a profeet. O de in ateng fu a profeet. Dis na ateng sa a profeet disi en umus volg. In a Bijbel, dat je abi bribi ook tot a profeet disi. En sami wan taki o de in ateng fu a profeet. O de in ateng fu a profeet. Dis na ateng sa a profeet disi en umus volg. Gado Allah subhanahu wa ta'ala nooit no kaseni profeet konanga tusot boskopu. Milu berana sisa. Ano kagi Abraham boskopu, Moses wan want nee na asre boskopu asen ko nang Allah de profeet. En a boskopu fu a profeet Muhammad na fu bribi iwa gado no mo. Fu no pot no wasani say Allah subhanahu wa ta'ala. Le fagado taki na kora unzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Gado, no abinoa sani sai ka verklein na eng. Le fau sabi, Jezus besoordes, maar ik aspitak mek we begi onze Vader die in de hemel is. Dus gado wanwa umus aan begi. En if je begi so gado, dan you na een moslim. So asan ego. Theo din gado, you put next na essay. U betak so net over Moses. If u heel geschreven ete, na de geboden van Moses, da is de gebod sa etaki, gado, masra gado, wie gado na wa jaru su gado. Theo aanbegi, mi, you put next na mi say, so en aanbegi. Lobi berana sisa. Daarom, mi loop ma tekst, dis de Marcus, pedes ma actie Jezus. Tak meisjes sa amoro bigiwet. Amoro bigiwet. Ade in Marcus 12 vers 29 of 29 vers 12, maar anyhow. Da Jezus taki ataki Sima Israel aduna ilakun aduna ihud. Ataki hoor Israël, het eerste van alle geboden is de Heere onze God is de enige Heer. Dus gado no kade tu. Dat namoro bigiwet. Gado de wanomo if you put watra san say gado. Gado taki des masai din wasan behalve eng. Ane gides ma dat pardon. Dat na shera kwe karen. Dus te yo aanbegi. Alas bakhanu wa ta'ala. You know put next na essay. So eng. Ap award fu aanbegi milo wibrana misisa. Dus de fout taki, dis bede, a boskopu, fu leri sabi a Islam. Kande mitak wasanja, kande mitak wasani, sano boom, of kande mitak nang wasting, fa inobe verwakten so, me aksi pardon gidati. If mitak wasan boom, dat ik moet of gado, maar if me make one fout, dat moet of misrevi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.